Engine seal ase, crown seal ase, gearbox seal ase de. Apni khan ke jodi colony khan de school duty kuribole bus lage koile tu etu video sabi. Etu bus sale karne ase, ekdam bhal condition de ase de. Hi guys, etu bus ekdam bhal condition de ekta sale kuri ase de. Moi etu la details khan apni khan ke sob kobo, apni khan video sabi. And location tu hoi jabo Telekha Block 2 de thakibo de. Apni khan etu thik JK gate par kuri na Nagarjan rasta gusi na tate para bi ahibo paribo. Aru ephale side town para ase koile tu Nagaland, Nagarjan par kuri na, full Nagarjan khan par kuri na, Green School khan par kuri na bishi de tu army camp ekta ase na, Telekha gusa la. Thik etu junction de Block 2 thakibo, gym bi ekta ase, etu la osor de ase location. Etu bus ekdam bhal condition de ase, full details moi apni khan ke etia share kuri ase de. Etu bus NL07 de ase, apni khan para dikhi ase. 2011 la ase. Hoile bi apni khan jitia physically aina sabo na, 2011 nisina nalage. Ode kile mane yate body de rust khan bi eku nai de. Moi bahar para dikhai di ase. Etu sai sabi apni khan. Yate tyre bi sabi, etia bi ase. Aru etu front profile moi dikhai di ase. Bhal para maintain kurina rakha laga gari ekta ase de. Moi full dikhai dibo apni khan ke. Sabi, body khan bi sabi, moi dikhai di ase apni khan ke. Body khan, bitor khan bi moi dikhai dibo apni khan sabi. Rust khan nai na. Ekdam bhal para maintain kurina chola la ase de. Back side te bi moi dikhai di ase. Sabi. Mane rust khan tu nai. To moi bitor te bi dikhai dibo de apni khan ke. Sabi. Dikhi ase na apni khan? Apni nijor physical aina sabi. Bus tu bhal lagibo koina moi bi etu exterior dikhai na apni khan ke janai di ase de. Etia bitor te jabo. Etu bitor te bi floor khan sabi. Puchi kena nai. Etu moi ekdam bhal para dikhai di ase de apni khan ke. Apni khan physically aina sabi, bus tu khushi pabo. Sabi. Puchi kena eku bi nai de. Upor khan bi sabi. Aru seat tu ekdam bhal ase sabi. Purana bus nisina nalage. Seat khan bi sabi ekdam malik para mane ekdam bhal para maintain kurina rakha laga gari ekta ase. Etu 18 seater thakibo de. 18 seater laga bus ase. This is the bus. 18 seater. To floor khan bi puchi kena nai de, apni khan aina sabi. To baki dikhabole tu eku nai, opor te bi dikhai di ase moi bus laga roof te, apni khan sai lobi. Puchi kena nai de. Mane gari tu 2011 laga ase, hoile bi puchi kena nai. And sobse bhal tu engine seal ase, crown seal ase, gearbox seal ase de. Etu moi janai di ase apni khan ke. To bus tu etu ase. Apni khan ke sob dikhai dise bhal para moi exterior, interior, eta moi price koi dibo de. Etu 2011 la ase, road tax fail hoi kena ase. To asking price ase 2,80,000, negotiable. But yate para apni khan ke jodi road tax update lage koile malik para etu bi kuri dibo koise. Tai extra poisa eku nolobo, hoile bi DTO te kiman charges khan olai, etu hisab kuri na tai etu bi update kuri dibole paribo enia koise de. To update kurise koile poisa olop bishi hobo, hoile bi without update lobo koile tu 2.80 lakh ase, negotiable thakibo etu bi. Apni khan aina sabi bus tu, contact number description box te rakhi dibo, moi etia screen te bi ulai ase, apni khan tar para direct contact bi kuribo paribo. Malik ke koina etu rate janai di ase, fix nohoi, negotiable, bhal condition te ase de. Engine, gearbox, crown pura seal ase etia bi. Apni khan gari dikhise, exterior interior bi dikhai dise, ekdam bhal condition te ase. Etu karne apni khan enika chutu bus colony te school duty khan kuribole aru eni dusra kam karne lage koile tu aina sai sabi, apni khan regret nokuribo etu karne etu bi janai di ase. So that's all with the video. Thank you so much.